Конференция тунсыко ӝутэм ужпумъёсъя но географиезъя но. Солэн ужаз пырисько Россиысь пӧртэм улосъёсысь но кунгож сьӧрысь тодосчиос. So I am happy to be here. Мон туж шумпотӥсько нош ик Ижкаре вуи шуыса. Мон татын вал ини, та конференция ужъёсме азьланьтыны луонлыкъёс усьтэ но мылкыд сётэ, шуэ Нигериысь тодосчи. Тунсыкоесь эскеронъёссы Ижкарысь гурт удысъя академиын дышетскисьёслэн. Дыкужымъя но электрификация факультетысь аспирантъёс токъёсты эскеронъя стенд кылдытӥзы. Ӵектоссы дыкужымез шыръяны луонлык сётоз. Со кулэ, в первую очередь, пичигес токен двигателез ужатыны шуыса, частота вращениязэ валэзлэсь воштыны, пичигес быдтэ электроэнергия сетьысь соку электродвигатель, именно частотный преобразователь соку, со 50-70 процент, сравнивать карыса дроссельный регулированиен. Таиз ветеринария но агроинженерия факультетъёслэн огъя ӵектоссы. Ветеринария факультетысь тодосчиос пудо сиёнэ тырыны микроэлементъёсын, сылалъёсын ватсэтъёс малпазы. Та дыре уже кутӥськись добавкаос сярысь трослы пайдалыкогес но дунтэмгес. Ваньмыз понӥське отчы, шнекен со бергатэ 2-3 час, тэн сое ваньзэ шунтэ, собере отысь поттӥське тӥни таӵе гранулаос. Со сётӥське скалъёслы, пудо-животъёслы, мед ӝутскоз шуыса. Сбалансированный состав та препаратлэн, со понна ми рассчитывать каримы по каждому виду животных, особенно скал пудолы, кунянъёслы, парсьёслы но со пайдаез итыны должен. Ну и собере птицефабрикаослы тоже можно предлагать карыны. Выль ватсэтэз пудо вылын эскеронъёс возьматӥзы. Кунянъёс ӝоггес будо, скал тросгес йӧл сётыны кутске, пудолэн тазалыкез умойгес луэ. Препаратлы патент басьтэмын ни, кун регистрацие пыр ортчизы ке, тросэн поттыны кутскозы. Та выллем выльдӥськонъёслы гурт удыс кулэяське. Сегодня выручка от продажи сельскохозяйственной продукции, она превышает выручку от продажи оружия и занимает второе место после продажи энергоносителей. Поэтому развитие села, для того чтобы нам занять нишу на мировом рынке и прочно её удерживать, необходима интенсификация сельскохозяйственного производства. Конференцилэн йылпумъянъёсызъя бичет поттозы. Гурт ӧнерчиос наукалэсь азинсконъёссэс производствое кутыны быгатозы. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.